Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti wani fu meke MOP, ala borgu nanga orga mu hori baka gi a plan disi. Presidenti Santokhi e sori taki a no Brits Brat sribiwiki MOP skrifi. Nono, na baka kruderi, kenki, prakseri na difrenti ministeria, moro leki 140 business orga, politiki partij, vereniging nanga trawan ben kisi okasi fu poti ksaba nanga bana ini a herheri fu taki a gersi fasi. MOP meerjarenontwikkelingsplan e poti den lin fu broko busi gi o san, o pe, o ten a fersi mus kisi stan ini disi ten nyun modo fasi. Den dri partner ini tripartite overleg e wakti a dei nanga yuru fu si dati bigin fu 1 fu januari a yari di e opo, skoropikin nanga studenti e go rei bus go na skoro kon baka na oso fu soso, soleki fa pramisi skrifi ini herstelplan fu tripartite akkoord dri ede agri fu granlanti wrokoman orga nanga business orga. A rei bus fu soso go na skoro kon na baka na oso e go yepi ala famiri tapu wan olo ini a oso moni di den abi, ma moro srefi skoropikin no abi fu lon bus moro, efu go na skoro no abi fu tapu fu di bus moni no de. Covid Nationaal Coördinatieteam tyentyi den lin fu spoiti Covid booster gi wi borgu. A libimarki fu 14 yari saka go na 18 yari fu teki a booster spoiti. A so fori Javier Asin broko a nyunsu na nyunsuman konferensi di den wroko 16 fu december. Fu di Omicron a nyun moro hogri pransun fu Covid opo ede, dan a de fanowdu fu teki wan booster ala di yu ben teki tu Covid koti vaksin kba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.